Bien-aimés frères et sœurs en Christ, que la paix du Seigneur soit avec vous tous. C'est un immense privilège de vous accueillir une nouvelle fois sur votre chaîne Prédication d'Impact et Prière, ce lieu de rencontre virtuelle où nos cœurs s'unissent pour chercher la face de Dieu. Un merci du fond du cœur à vous, fidèles abonnés qui faites de cette communauté un véritable sanctuaire de prière, et une bienvenue toute spéciale à ceux qui nous rejoignent pour la première fois en ce moment précieux. Je sais que vous êtes connectés de différents endroits, peut-être au réveil pour bien commencer votre journée, pendant une pause bien méritée, ou même dans un moment de combat où vous cherchez force et réconfort. Où que vous soyez, sachez que vous n'êtes pas seul. Nous formons en ce moment même une armée de prière unie en esprit. Aujourd'hui, nous allons vivre ensemble un moment particulièrement puissant de communion avec notre Dieu. Nous allons d'abord nous immerger dans la parole vivante en lisant le psaume 18 dans son intégralité, ce magnifique cantique de victoire que David a composé après que Dieu l'a délivré de tous ses ennemis. Vous allez découvrir ou redécouvrir ce psaume extraordinaire qui décrit de façon si vivante la puissance libératrice de notre Dieu. Ensuite, inspirés par cette parole qui ne retourne pas à vide sans avoir accompli son œuvre, nous élèverons ensemble une prière fervente pour cette journée. Une prière qui, comme le psaume 18, célébrera Dieu comme notre rocher, notre forteresse et notre libérateur. Alors, installez-vous confortablement. Prenez une profonde respiration. Laissez de côté pour quelques instants les soucis et les préoccupations. Nous allons ensemble nous approcher du trône de la grâce avec assurance, certains que Dieu nous accueille avec amour et veut nous parler, nous fortifier, nous transformer. Préparez vos cœurs à recevoir cette parole qui est vivante et efficace, et à répondre par la prière de la foi. Ensemble, commençons par la lecture du psaume 18. Je t'aime, ô Éternel, ma force. Éternel, mon rocher, ma forteresse, mon libérateur. Mon Dieu, mon rocher, où je trouve un abri. Mon bouclier, la force qui me sauve, ma haute retraite. J'invoquai l'Éternel, digne de louange. Et je fus délivré de mes ennemis. Les liens de la mort m'avaient environné. Et les torrents de la destruction m'avaient épouvanté. Les liens du séjour des morts m'avaient entouré. Les filets de la mort m'avaient surpris. Dans ma détresse, j'ai invoqué l'Éternel. J'ai crié à mon Dieu. De son palais, il a entendu ma voix. Et mon cri est parvenu devant lui à ses oreilles. La terre fut ébranlée et trembla. Les fondements des montagnes frémirent. Et ils furent ébranlés, parce qu'il était irrité. Une fumée s'éleva de ses narines. Et un feu dévorant sortit de sa bouche. Il en jaillit des charbons embrasés. Il inclina les cieux, et descendit. Une obscurité profonde était sous ses pieds. Il était monté sur un chérubin, et il volait. Il planait sur les ailes du vent. Il faisait des ténèbres sa retraite, sa tente autour de lui. Il était amassé dans l'air les eaux obscures, les sombres nuages. De la splendeur qui le précédait s'échappaient ses nuées. Avec de la grêle et des charbons de feu. L'Éternel tonna dans les cieux. Le Très-Haut fit retentir sa voix. Avec la grêle et les charbons de feu. Il lança ses flèches et dispersa mes ennemis. Il multiplia les coups de la foudre et les confondit. Le lit des eaux apparut. Les fondements du monde furent découverts. Par ta menace, ô Éternel. Par le souffle du vent de tes narines. Il étendit sa main d'en haut, il me saisit. Il me retira des grandes eaux. Il me délivra de mon ennemi puissant, de mes adversaires qui étaient plus forts que moi. Il m'avait surpris au jour de ma détresse. Mais l'Éternel fut mon appui. Il m'a mis au large. Il m'a sauvé, parce qu'il m'aime. L'Éternel m'a traité selon ma justice. Il m'a rendu selon la pureté de mes mains. Car j'ai observé les voies de l'Éternel. Et je n'ai point péché contre mon Dieu. Tous ses jugements étaient devant moi. Et je ne me suis point écarté de ses lois. J'ai été sans reproche envers lui. Et je me suis tenu en garde contre mon iniquité. Aussi l'Éternel m'a rendu selon ma justice. Selon la pureté de mes mains devant ses yeux. Avec celui qui est bon tu te montres bon. Avec l'homme intègre tu te montres intègre. Avec celui qui est pur tu te montres pur. Et avec le pervers tu agis selon sa perversité. Car tu sauves le peuple humilié. Et tu abaisses les regards hautains. Oui, tu fais briller ma lumière. L'Éternel, mon Dieu, éclaire mes ténèbres. Avec toi je me précipite sur une troupe en armes. Avec mon Dieu je escalade des murailles. Les voies de Dieu sont parfaites. La parole de l'Éternel est éprouvée. Il est un bouclier pour tous ceux qui se confient en lui. Car qui est Dieu, si ce n'est l'Éternel? Et qui est un rocher, si ce n'est notre Dieu? C'est Dieu qui me ceint de force, et qui me conduit dans la voie droite. Il rend mes pieds semblables à ceux des biches, et il me place sur mes hauteurs. Il exerce mes mains au combat, et mes bras tendent l'arc d'airain. Tu me donnes le bouclier de ton salut. Ta droite me soutient.
et je deviens grand par ta bonté. Tu élargis mon pas sous moi, et mes pieds ne chancellent point. Je poursuis mes ennemis, et je les atteins. Je ne reviens pas avant de les avoir anéantis. Je les brise, et ils ne peuvent se relever. Ils tombent sous mes pieds. Tu me ceins de force pour le combat. Tu fais plier sous moi mes adversaires. Tu fais tourner le dos à mes ennemis devant moi. Et j'extermine ceux qui me haïssent. Ils crient, et personne pour les sauver. Ils crient à l'Éternel, et il ne leur répond pas. Je les broie comme la poussière qu'emporte le vent. Je les foule comme la boue des rues. Tu me délivres des dissensions du peuple. Tu me mets à la tête des nations. Un peuple que je ne connaissais pas m'est asservi. Ils m'obéissent au premier ordre. Les fils de l'étranger me flattent. Les fils de l'étranger sont en défaillance. Ils sortent tremblants de leur forteresse. Vive l'Éternel, et béni soit mon rocher. Que le Dieu de mon salut soit exalté. Le Dieu qui est mon vengeur, qui m'assujettit les peuples, qui me délivre de mes ennemis. Tu m'élèves au-dessus de mes adversaires. Tu me sauves de l'homme violent. C'est pourquoi je te louerai parmi les nations, ô Éternel. Et je chanterai à la gloire de ton nom. Il accorde de grandes délivrances à son roi. Il fait miséricorde à son oint, à David et à sa postérité, pour toujours. Maintenant, prions. Mon Dieu, mon Père céleste, mon rocher et mon libérateur. En ce jour nouveau que ta grâce m'offre, je me présente devant toi avec les paroles puissantes et triomphantes du psaume 18 qui résonnent dans tout mon être. Comme David qui, délivré de tous ses ennemis, a élevé vers toi ce chant de victoire. Je viens à toi aujourd'hui, non pas par ma propre force, mais fortifié par ton esprit, certain que tu es le même Dieu hier, aujourd'hui et éternellement, toujours prêt à délivrer, à sauver, à fortifier ceux qui se confient en toi. Je t'aime, ô Éternel, ma force. Cette déclaration d'amour, ô Dieu Tout-Puissant, je veux la faire mienne en ce jour. Je t'aime non seulement pour ce que tu fais, mais pour qui tu es. Tu es ma force. Non pas cette force humaine si variable et si limitée, mais cette force divine qui se perfectionne dans ma faiblesse. Quand je me sens faible, épuisé, découragé, rappelle-moi que tu es cette source inépuisable de force qui ne tarit jamais. Enseigne-moi à puiser dans cette force par la prière, par la méditation de ta parole, par la communion avec ton esprit. Éternel, mon rocher, ma forteresse, mon libérateur. Ces images si puissantes, ô Dieu immuable, parlent à mon âme d'une manière si profonde. Tu es mon rocher, solide, stable, inébranlable dans un monde mouvant, dans des circonstances changeantes, dans des émotions fluctuantes. Sur ce rocher, je peux bâtir ma vie en toute sécurité. Tu es ma forteresse. Cette place forte imprenable où je trouve refuge contre les assauts de l'ennemi, contre les flèches enflammées du malin, contre les accusations qui veulent me détruire. En toi, je suis en sécurité, protégé, gardé. Tu es mon libérateur, celui qui brise les chaînes, qui ouvre les prisons, qui met en liberté les captifs. Libère-moi aujourd'hui de tout ce qui m'enserre, m'emprisonne, m'oppresse. J'invoquai l'Éternel, digne de louange, et je fus délivré de mes ennemis. Cette simple déclaration de foi, au Dieu qui répond, renverse toutes mes idées compliquées sur la prière. L'invocation simple, confiante, accompagnée de louanges, précède la délivrance. Aujourd'hui, j'invoque ton nom, ô Éternel digne de louange. Je t'invoque non seulement pour les grandes crises, mais pour les défis quotidiens, pour les tentations subtiles, pour les décisions à prendre. Et je crois que tu entends, que tu réponds, que tu délivres. Les liens de la mort m'avaient environné, et les torrents de la destruction m'avaient épouvanté. Il y a des moments, Seigneur, où je me sens exactement ainsi, environné par des forces de mort qui veulent m'étouffer, épouvanté par des torrents de destruction qui menacent de tout emporter. Ces liens peuvent prendre différentes formes. La maladie, la dépression, l'addiction, la peur, le désespoir. Ces torrents peuvent être des circonstances accablantes, des pertes douloureuses, des échecs retentissants. Mais comme David, je choisis de crier à toi du sein même de ces situations désespérées. Les liens du séjour des morts m'avaient entouré, les filets de la mort m'avaient surpris. Parfois, l'ennemi tend ses filets de manière si subtile que je me retrouve pris au piège avant même de m'en rendre compte. Ces filets peuvent être le piège du péché, le piège de l'incrédulité, le piège du découragement, le piège de l'orgueil. Délivre-moi de ces filets, ô Dieu. Détruis ces liens, brise ces entraves. Libère-moi de tout ce qui veut m'empêcher d'avancer dans ton plan pour ma vie. Dans ma détresse, j'ai invoqué l'Éternel, j'ai crié à mon Dieu. La détresse n'est pas un signe d'échec spirituel, mais une occasion de crier à toi. Aujourd'hui, je t'invoque dans ma détresse, qu'elle soit grande ou petite, visible ou secrète. Je crie à toi, certain que tu n'es pas un Dieu lointain, indifférent à ma souffrance,
mais un Père compatissant qui entend le cri de ses enfants. De son palais, il a entendu ma voix, et mon cri est parvenu devant lui à ses oreilles. Mon cri, si faible soit-il, parvient à tes oreilles. Ma voix, si tremblante soit-elle, est entendue dans ton palais céleste. Tu n'es pas sourd à mes supplications. Tu n'es pas trop occupé par les affaires de l'univers pour t'intéresser à ma petite vie. Tu entends, tu écoutes, tu compatis. La terre fut ébranlée et trembla, les fondements des montagnes frémirent. Quand tu interviens, ô Dieu de puissance, rien ne reste en place. Les situations les plus stables peuvent être ébranlées, les obstacles les plus imposants peuvent trembler, les forteresses les plus solides peuvent frémir. Aujourd'hui, je te prie, ébranle ce qui doit être ébranlé dans ma vie. Fais trembler les fondements de tout ce qui s'oppose à ta volonté. Mais en même temps, affermis ce qui ne peut être ébranlé. Ma foi en toi, mon espérance en tes promesses, mon amour pour ta personne. Une fumée s'éleva de ses narines, et un feu dévorant sortit de sa bouche. Ta colère, ô Dieu saint, n'est pas un caprice, mais la réponse nécessaire au mal, à l'injustice, à l'oppression. Ce feu dévorant consume tout ce qui s'oppose à ta sainteté. Purifie-moi par ce feu, ô Dieu. Brûle en moi tout ce qui te déplaît, tout ce qui n'est pas conforme à ton caractère. Que ton feu consume mon orgueil, mon égoïsme, mes compromis, mes idoles secrètes. Il inclina les cieux et descendit. Une obscurité profonde était sous ses pieds. Tu n'es pas un Dieu qui reste distant dans ton ciel, mais tu inclines les cieux et tu descends dans ma situation. Tu te mêles à mon humanité, tu participes à mes luttes, tu t'immerges dans mes ténèbres pour y apporter ta lumière. Merci, Seigneur Jésus, pour ton incarnation, pour ta descente dans notre condition humaine, pour ton identification complète avec nous. Il était monté sur un chérubin, et il volait, il planait sur les ailes du vent. Ta mobilité, ô Dieu souverain, est infinie. Tu n'es limité par aucun obstacle, contraint par aucune distance, empêché par aucune barrière. Tu peux intervenir instantanément dans ma situation, où que je sois, quoi que je traverse. Tu voles à mon secours. Tu planes sur les ailes du vent pour me rejoindre au moment précis où j'ai besoin de toi. Il faisait des ténèbres sa retraite, sa tente autour de lui. Même les ténèbres, qui me semblent si hostiles, sont sous ton contrôle absolu. Tu les utilises comme retraite, comme tente. Les moments obscurs de ma vie ne t'effraient pas, ne te limitent pas. Au contraire, tu les utilises pour me parler, m'enseigner, me former, me transformer. De la splendeur qui le précédait s'échappaient ces nuées, avec de la grêle et des charbons de feu. Ta présence, ô Dieu glorieux, est à la fois splendide et redoutable. Elle apporte à la fois la révélation de ta beauté et le jugement de ce qui s'oppose à toi. Aujourd'hui, que ta splendeur dissipe les ténèbres de mon cœur, et que ton feu consume tout ce qui doit l'être. L'Éternel tonna dans les cieux, le Très-Haut fit retentir sa voix. Ta voix, ô Créateur, est puissance et autorité. Elle tonna au commencement, que la lumière soit. Et la lumière fut. Elle tonne encore aujourd'hui dans les cieux, dominant tous les bruits de la terre, toutes les voix contradictoires, tous les mensonges de l'ennemi. Aujourd'hui, que ta voix tonne dans ma vie. Qu'elle couvre toutes les autres voix, qu'elle établit ta vérité, qu'elle proclame ton autorité. Il lança ses flèches et dispersa mes ennemis, il multiplia les coups de la foudre et les confondit. Tes armes, ô Dieu guerrier, sont parfaites et efficaces. Tes flèches ne manquent jamais leur cible. Tes coups de foudre ne frappent jamais à côté. Aujourd'hui, lance tes flèches contre mes ennemis spirituels. Multiplie les coups de ta foudre contre les forces des ténèbres qui m'oppressent. Confonds les stratagèmes du malin, disperse les puissances qui me veulent du mal. Le lit des eaux apparut, les fondements du monde furent découverts. Rien n'est caché à tes yeux, ô Dieu omniscient. Tu vois jusqu'aux fondements, tu discernes jusqu'aux racines. Découvre aujourd'hui les fondements de ma vie. Montre-moi ce qui est caché, ce qui est enfoui, ce qui influence ma vie à mon insu. Que tout soit mis en lumière sous ton regard d'amour. Par ta menace, ô Éternel. Par le souffle du vent de tes narines. Ton souffle seul, ô Tout-Puissant, suffit à transformer les situations les plus désespérées. Un seul mot de ta bouche, un seul souffle de tes narines, et les montagnes tremblent, les mers se divisent, les ennemis sont vaincus. Souffle sur ma vie aujourd'hui, ô Esprit Saint. Souffle ta vie, ta puissance, ta sainteté dans chaque domaine de mon existence. Il étendit sa main d'en haut, il me saisit, il me retira des grandes eaux. Ta main, ô Dieu Sauveur, est forte et tendre à la fois. Elle est assez forte pour me saisir au milieu du torrent, et assez tendre pour ne pas me briser. Aujourd'hui, étends ta main vers moi. Saisis-moi alors que je lutte dans les grandes eaux de l'épreuve, du doute, de la peur. Retire-moi de ce qui menace de m'engloutir. Il me délivra de mon ennemi puissant,
de mes adversaires qui étaient plus forts que moi. Je reconnais, Seigneur, que mes adversaires sont souvent plus forts que moi. L'ennemi est plus rusé, les tentations sont plus fortes, les circonstances sont plus accablantes que mes propres ressources. Mais tu es plus fort que tout cela réuni. Tu es plus fort que l'ennemi le plus puissant, plus sage que la tentation la plus subtile, plus grand que la circonstance la plus accablante. Délivre-moi, je t'en prie. Il m'avait surpris au jour de ma détresse, mais l'Éternel fut mon appui. Les attaques de l'ennemi sont souvent sournoises. Elles nous surprennent au jour de notre détresse, quand nous sommes vulnérables, fatigués, blessés. Mais en ces moments précis, tu deviens notre appui, notre soutien, notre force. Sois mon appui aujourd'hui, Seigneur, dans tous les moments où je me sens surpris, vulnérable, faible. Il m'a mis au large, il m'a sauvé, parce qu'il m'aime. Quelle raison merveilleuse à ton salut, parce qu'il m'aime. Ce n'est pas mon mérite, ni mes œuvres, ni ma valeur, mais ton amour gratuit, immérité, inconditionnel. C'est parce que tu m'aimes que tu me sauves, que tu me mets au large, que tu me donnes de l'espace, de la liberté, de la joie. Merci pour cet amour qui ne dépend pas de ce que je suis, mais de ce que tu es. L'Éternel m'a traité selon ma justice, il m'a rendu selon la pureté de mes mains. Cette déclaration, ô Dieu juste, m'humilie profondément. Devant toi, je n'ai aucune justice propre, aucune pureté intrinsèque. Mais je me présente revêtu de la justice de Christ, lavé dans son sang, purifié par son sacrifice. C'est en lui que je peux être traité selon la justice, rendu selon la pureté. Car j'ai observé les voies de l'Éternel, et je n'ai point péché contre mon Dieu. Cette affirmation de David me rappelle l'importance de l'obéissance, de la marche dans tes voies. Donne-moi aujourd'hui la grâce d'observer tes voies, non par légalisme, mais par amour. Garde-moi du péché, non par crainte du châtiment, mais par crainte révérentielle de te déplaire. Tous ces jugements étaient devant moi, et je ne me suis point écarté de ces lois. Ta parole, ô Dieu de vérité, est une lampe à mes pieds, une lumière sur mon sentier. Aujourd'hui, que tes jugements soient devant moi. Que tes lois éclairent mes décisions, inspirent mes paroles, gouvernent mes actions. Garde-moi de m'écarter, même légèrement, de tes voies parfaites. J'ai été sans reproche envers lui, et je me suis tenu en garde contre mon iniquité. Cette vigilance, ô Dieu saint, est si nécessaire. L'iniquité est si subtile, si insidieuse. Elle se glisse dans mes pensées, dans mes motivations, dans mes attitudes. Donne-moi cette vigilance constante, cette sensibilité à ton esprit qui me convainc de pécher, cette haine du mal qui me pousse à me tenir en garde. Avec celui qui est bon, tu te montres bon, avec l'homme intègre, tu te montres intègre. Ta réponse, ô Dieu juste, est toujours en accord avec notre disposition intérieure. Avec celui qui est bon, tu te montres bon. Avec l'intègre, tu te montres intègre. Aujourd'hui, façonne en moi cette bonté, cette intégrité qui attire ta faveur, qui correspond à ton caractère. Avec celui qui est pur, tu te montres pur, et avec le pervers, tu agis selon sa perversité. Ta pureté, ô Dieu saint, répond à notre pureté. Ta justice répond à notre perversité. Purifie-moi, Seigneur. Crée en moi un cœur pur, renouvelle en moi un esprit droit. Garde-moi de toute perversité, de toute duplicité, de toute compromission. Car tu sauves le peuple humilié, et tu abaisses les regards hautains. Ton cœur, ô Dieu compatissant, est toujours tourné vers les humbles, les humiliés, les brokenhearted. Mais tu résistes aux orgueilleux, hautains, aux autosuffisants. Aujourd'hui, garde-moi dans l'humilité, dans la dépendance, dans la reconnaissance que sans toi, je ne suis rien, je ne peux rien. Oui, tu fais briller ma lumière. L'Éternel, mon Dieu, éclaire mes ténèbres. Tu es la source de toute lumière, de toute révélation, de toute compréhension. Dans les ténèbres de ma confusion, de mon ignorance, de mon désarroi, fais briller ta lumière. Éclaire mes ténèbres, dissipe mes doutes, guide mes pas dans ta vérité. Avec toi, je me précipite sur une troupe en armes, avec mon Dieu, je escalade des murailles. Avec toi, ô Dieu victorieux, l'impossible devient possible. Les troupes en armes ne font pas peur, les murailles imprenables deviennent escaladables. Aujourd'hui, avec toi, je fais face aux défis qui me paraissent insurmontables. Avec toi, j'escalade les obstacles qui semblent infranchissables. Les voies de Dieu sont parfaites, la parole de l'Éternel est éprouvée. Tes voies, ô Dieu sage, sont toujours parfaites, même quand je ne les comprends pas. Ta parole, ô Dieu fidèle, est toujours éprouvée. Elle a fait ses preuves à travers les siècles. Aujourd'hui, je me confie dans la perfection de tes voies, dans la fiabilité de ta parole. Il est un bouclier pour tous ceux qui se confient en lui. La confiance est la clé qui active ta protection.
Quand je me confie en toi, tu deviens mon bouclier. Aujourd'hui, je choisis de me confier en toi pleinement, complètement, inconditionnellement. Je remets entre tes mains mes soucis, mes craintes, mes incertitudes. Car qui est Dieu, si ce n'est l'Éternel? Et qui est un rocher, si ce n'est notre Dieu? Cette confession de foi, au seul vrai Dieu, est mon ancre et mon assurance. Il n'y a pas d'autre Dieu que toi, pas d'autre rocher que toi, pas d'autre fondement que toi. En toi seul je place ma confiance, mon espérance, ma vie. C'est Dieu qui me ceint de force et qui me conduit dans la voie droite. Ma force ne vient pas de moi, mais de toi. Ma direction ne vient pas de ma sagesse, mais de ta guidance. Aujourd'hui, ceins-moi de ta force. Conduis-moi dans la voie droite, même si elle est étroite, même si elle est difficile. Il rend mes pieds semblables à ceux des biches, et il me place sur mes hauteurs. Tu donnes l'agilité, la stabilité, la sécurité. Comme la biche qui gravit les rochers escarpés sans glisser, donne-moi cette grâce dans les sentiers difficiles de la vie. Place-moi sur les hauteurs, non pas les hauteurs de l'orgueil, mais les hauteurs de la communion avec toi, de la perspective spirituelle, de la victoire en Christ. Il exerce mes mains au combat, et mes bras tendent l'arc d'airain. Tu es mon entraîneur, mon préparateur, mon équipeur. Tu m'exerces au combat spirituel, tu fortifies mes mains pour la bataille, tu donnes à mes bras la force de tendre l'arc de la foi, de la prière, de la parole. Tu me donnes le bouclier de ton salut, ta droite me soutient, et je deviens grand par ta bonté. Ton salut est mon bouclier, ta droite est mon soutien, ta bonté est ma grandeur. Je n'ai rien dont je puisse me glorifier, sinon de ta bonté, de ta grâce, de ta miséricorde. Tu élargis mon pas sous moi, et mes pieds ne chancellent point. Élargis mon pas aujourd'hui, Seigneur. Donne-moi de l'assurance, de la fermeté, de la stabilité. Que mes pieds ne chancellent pas dans les sentiers glissants de la tentation, dans les terrains mouvants du doute, dans les chemins obscurs de l'incertitude. Je poursuis mes ennemis, et je les atteins, je ne reviens pas avant de les avoir anéantis. Donne-moi cette détermination, cette persévérance, cette foi qui ne lâche pas prise. Que je poursuive les ennemis spirituels jusqu'à leur défaite complète, que je ne cesse de combattre jusqu'à la victoire totale. Je les brise, et ils ne peuvent se relever, ils tombent sous mes pieds. Par ta puissance, ô Dieu victorieux, je peux briser les œuvres des ténèbres, les mensonges de l'ennemi, les forteresses du péché. Que tout ce qui s'oppose à toi tombe sous mes pieds, sous l'autorité que tu m'as donnée en Christ. Tu me ceins de force pour le combat, tu fais plier sous moi mes adversaires. C'est toi qui me ceins de force, c'est toi qui fais plier l'ennemi. La bataille n'est pas mienne, mais tienne. La victoire ne vient pas de moi, mais de toi. Je ne suis qu'un instrument entre tes mains puissantes. Tu fais tourner le dos à mes ennemis devant moi, et j'extermine ceux qui me haïssent. La déroute de l'ennemi est ton œuvre. Sa fuite est ta victoire. Aujourd'hui, fais tourner le dos à tout ce qui m'oppresse, à tout ce qui me harcèle, à tout ce qui veut ma ruine. Ils crient, et personne pour les sauver. Ils crient à l'Éternel, et il ne leur répond pas. Le sort des ennemis de Dieu est tragique. Ils crient, mais il n'y a pas de réponse, pas de salut, pas de délivrance. Quel contraste avec mon sort à moi, qui crie à toi et qui suis toujours entendu, toujours secouru, toujours délivré. Je les broie comme la poussière qu'emporte le vent, je les foule comme la boue des rues. La défaite de l'ennemi est totale, complète, définitive. Il est réduit à néant, rendu impuissant, vaincu pour toujours. Merci, Seigneur, pour cette victoire assurée en Christ. Tu me délivres des dissensions du peuple. Tu me mets à la tête des nations. Tu es le Dieu qui établit, qui élève, qui positionne. Tu me délivres des conflits stériles, des disputes inutiles, des divisions nuisibles. Tu me donnes une place, un rôle, une influence pour ton royaume. Un peuple que je ne connaissais pas mais t'a servi. Ta souveraineté, ô roi des rois, s'étend sur toutes les nations, sur tous les peuples. Même ceux que je ne connais pas, tu peux les amener à reconnaître ton autorité, à se soumettre à ton règne. Ils m'obéissent au premier ordre, les fils de l'étranger me flattent. L'obéissance prompte, la soumission joyeuse sont le fruit de ton œuvre, non de ma manipulation ou de ma force. Que ton autorité soit reconnue dans ma vie, que ton règne s'établisse dans mon cœur. Les fils de l'étranger sont en défaillance, ils sortent tremblants de leur forteresse. Les forteresses de l'ennemi ne sont pas imprenables. Ces bastions ne sont pas invincibles. Devant ta puissance, elles tremblent, elles s'effondrent, elles sont abandonnées. Vive l'Éternel, et béni soit mon rocher. Cette acclamation joyeuse, ô Dieu vivant, monte de mon cœur aujourd'hui. Tu es vivant, actif, présent. Tu es mon rocher, mon. Il accorde de grandes délivrances à son roi, il fait miséricorde à son oint,
à David et à sa postérité pour toujours. Tes délivrances sont grandes, ta miséricorde est éternelle. Tu es fidèle à tes promesses, fidèle à ton alliance, fidèle à ton caractère. Ainsi, pour cette journée qui commence, je marche revêtu de toute l'armure de Dieu, fortifié par ta puissance, guidé par ta sagesse, rempli de ton esprit. Je te remets chaque moment, chaque décision, chaque rencontre, certain que tu es avec moi, que tu combats pour moi, que tu triomphes en moi. Au nom de Jésus-Christ, le oui et l'amen à toutes tes promesses, mon roi et mon sauveur éternel. Amen. Chers amis internautes, c'est la fin de cette prière. Que Dieu vous bénisse. Au revoir et à bientôt.